وي سيدي دي توالين تيكي سانك مدن سايكا في مزغام لان سين ووالين ادي توغالن يل تيكلت امازيغان لان سيك سيوا سي مصر الما تيكزيرين سي كاناريين ذي اكين ارومالون تمزغام تيكزيرين سي كاناريين اورجينها في ادوالام ان فيكين أكيكينا أمازيغ نتكزيرين في كاناريين سيارة غزات ماشي كان ذنب كيكي بوسكي ودن بوين إجلا نتكزيرين في كاناريين ماشا ودنوي أولا سي سيوا سيال ثما نتمزغا السكيري هير تكزيرين في كاناريين ذنب كينا بوسكي نتكو سانك وكير ذماس بابلو دي لوكا وما ينير زول فلاك ماس بابلو زول فلاوان زول فلاوان اتمايت سما ديسبورا نتمرت الكندا صولا زاق تقدرين تقناريين تمرت التقنارة ديو ترم نو افريكا تنر اوتتان افريكا اسوا دور ماس راشد زاق تيكيو زانك كابيل تلفزيون من كندا تنمر تاتس أكيد وين يوينت تنمرسيك يا بابلو كيف نضيد ذي تزور قبل نفذو أو يفن أن مسلي أغير سوسلي فرانسيس تشكو هات إلان الجوالات إزمضة وعطني دينر وسنفهم بغس مسلي تنوان نكون نرسي قبيليين نعطي مزيان سيماتا أشكو نميرا دك كيرا كيكي أكازغان تصلي فاريونت ذي تمازيغت إيه هي أنا أروح نمسلايس فرانسيس وكيد لفرينيك معليش ويش قار وقبل أن أشتكيرا ماس بابلو أتسميتيا كان ويتيدي دي توالين تيكو سانك ذاكن بابلو دي لوكا ذا سلمادن تو سناك ذي تينيرين كيزغام تمذين تم قرانت ذي ليزي الكاماري سميت ذا مازيغ تينيرين ذي نخدم الماس وقادي دي شفان أجراو أمزوامون سي أما كونغري مونديال أمازيغ ذي 95 عندنا دي فورت وذ مونصيف أن أمازيغ نتاع إذا أني أونصيف أنت مزغا و نوالير توغاك ذي ماس بابلو كي زغام توالام دي سميس بابلو دي سمي كيكيغا ذا سبانيولي أشكو إمازيغا نتمثلنا إمازيغا نتزيري تي كانديريين مع لي زيل كاناري تواغيت سنيدغان تواغيت ديدغان إن كونيسي مازيغا نتفرتو كافا عندنا نزقات الدوت مهارسة نعرفن نثنين نزقات الدوت مهارسة نسبانيوليين إيه تفن اسمون ونسن أكني نكونين طف اسمون نتعرف إيش فن رشيد أرتقيرا إيه باش نسينو غير مكذ ماس بابلو ذن وثن اسميس إيكاماريين مشكي تسيذيرن داشو تمزوين سن داشو تنقبلن سن داشي كواد نوالي أكد ماس بابلو بابلو أنت تسمثير ذاكن بابلو دي لوكا ذاعقال ذاعقال يوثن تود كلا مقارن أموسناو ذاعني ذمناذير بواني منقار أماس تزغيوين في مزيرين نار سنتر ديتود أمازير لزي الكناري نار تكزيرين في كناريين أسقسيوا مزوامو ماس بابلو أو يوفن أغتصامر ذن واث ما بابلو سلقا تن مرتتاف مسرشي تبدور عد سولا غانت التفرنسيس تفرنسيس سولس فرنسيس بون سي ميليتان سي ني اتانجي او نور ماروك جي سي سي او كاناري ديبوي 50 ans Et je suis en train de faire des études pour étudier, pour faire, pour approfondir la culture amazigh ici aux Canaries, parce que la terre amazigh, la terre canarienne, c'est une terre amazigh. C'est une terre toujours au nord de l'Afrique, à l'ouest du nord de l'Afrique, et c'est une, maintenant un territoire d'État espagnol qui lutte, qui fait la lutte continue. Pour la surveillance des coutumes, de la culture, aussi pour l'avenir de jeunes, surtout. Non et moi, je suis engagé dans cette lutte. Je suis en même temps un chercheur de la culture amazigh
Canaries. On va parler après de ça, de cette question, et en même temps du militant politique. Donc, vous êtes militant politique et pour l'indépendance des îles Canaries, mais aussi vous êtes aussi militant culturaliste pour la survie de la culture et de la langue canarienne. Est-ce que vous pouvez nous dire, Mess Pablo, est-ce que vous pouvez nous dire c'est quoi l'état des lieux sur le plan linguistique aux îles Canaries? Est-ce que la langue, elle a vraiment disparu? Il y a Bon, encore des restes? il faut avant parler de l'histoire du Canary. Il faut parler avant de la conquête premièrement, de Français au début du 15e siècle, c'est-à-dire avec 1405-1403, Jean de Béthencourt, c'est un Normand, le nord de la France, qui est venu ici avec ce soldat. Et entre les îles les plus orientales de l'archipel, ça veut dire Lanzarote et Fuerteventura. Et premièrement, ce sont les Français, et après, à partir de la moitié du 15e siècle, ce sont les Espagnols, les Castillans et les rois catholiques qui ont fini la colonisation de l'archipel canarien. Et la lutte avec un peuple qui était déjà un peuple amazigh, de racines amazigh, on le sait déjà avec l'étude des toponymes, des anthroponymes, de voies communes de l'île, des îles, on voit qu'elles ont des origines amazigh 100%. Alors la lutte culturelle et politique de l'archipel a duré exactement 100 ans, un siècle, de 1405 jusqu'à 1496, où elle est finie la colonisation espagnole. Maintenant, nous avons un territoire qui sont en train d'établir, on peut dire, la culture, l'identité, dans les seins du Amoussou Abdel-Santamazir, ça veut dire dans le mouvement culturel amazigh. Et nous sommes en contact avec plusieurs militants de tous les pays de la Tamazra, de l'ouest à l'est, de la Maroc, Algérie, Tunisie, l'Oasis des Siouas. Et nous faisons partie, heureusement, de l'héritage de la culture pan-amazigh, de toute cette zone du nord de l'Afrique. Très bien. Mess Pablo, est-ce que tu peux nous dire qu'est-ce qui a amené Monsieur Pablo De Luca à la lutte amazigh et à partir de quel âge vous avez commencé à prendre connaissance de vos Bon, origines amazigh? Oui. oui, de ma présence ici aux Canaries, quand je suis venu ici, l'année 1968, j'ai commencé à faire des études sérieusement, à approfondir, comme je vous ai dit avant, à partir de l'année 1991. J'ai publié un petit vocabulaire, Wenche, c'est le nom autochtone de l'ethnologie, on peut dire le nom du canarien, c'est bien Wenche, Wenche Tamagou. Ouais. Et avec des mots, avec des paroles, avec des phrases. Et ça, je mise en place pour les gens d'ici, parce que les gens de Canaries, maintenant, la langue a disparu depuis la fin du 15e siècle. Mais après, je dirais, les événements historiques par lesquels il y a beaucoup de chercheurs, des historiens qui ont vu que la langue n'a pas disparu dans les toponymes, dans les anthroponymes aussi. Mais c'est ça le point initial, comme nous avons dit, pour continuer les études pendant la fin du siècle passé, ça veut dire le 20e siècle. Et dans cet siècle, le 21, j'ai publié en 2004 une ethnographie, note d'ethnolinguistique canarienne, 2004. Avant, je l'ai publié avec notre compagnie, avec deux camarades, des amis,
un livre sur les pyramides canariennes en 1996. Wow. Après, en mars de 2017, j'ai publié un autre dictionnaire abrégé, L'essentiel mot canarien. Il y a à peu près 850 mots entre toponymes, anthroponymes et voix communes, pour faire la traduction en tamazight, mais pas seulement d'une zone concrète, mais de toutes les zones de l'Afrique du Nord. Parce qu'on doit dire que les racines, les mots sont de divers parts, de parts variées des zones concrètes de continents, d'Afrique, de la Tamasra. On peut dire la Kabylie, on peut dire le Maroc, on peut dire le Sahara, on peut dire le Sénégal, aussi la Libye, la Tunisie aussi. Il y a eu un peuplement des diverses zones de la Tamasra continentale. Et il y a beaucoup de dates, des événements, des historiens qui ont dit que déjà, par exemple, en 1887, René Basset, c'est un historien Oui, français, il a publié un dialecte en kabyle, vous savez, et qui a dit, c'est un des premiers qui a dit que les Gouanches, c'est un des dialectes qui font partie de la langue amazighe, mais qui ont disparu dans l'actualité. Après, on a vu des autres auteurs. Par exemple, Werner Wiesel, c'est un chercheur autrichien, pardon, de la Suisse, qui avait dit que la langue guanche, la langue canarienne, est en rapport direct avec la langue amazighe. Avant, il y a plusieurs auteurs, par exemple René Vernon, c'est son français, et Sabine Berthelot, qui, au XIXe siècle, on était ici à Canaries, on a fait de recherches pour chercher des traces archéologiques et anthropologiques, et aussi, eux, ont dit l'origine des Canariens, de la part du Maroc, de la part de la Tamasra continentale. Mais avant, au 16e, 17e siècle, au début du XVIIe siècle, c'est un voyageur anglais, s'appelle Sir Edmund Scorey, qui est venu à Ténéré. Il est allé au sud de l'île, un petit village qui s'appelle Candelaria, et il a vu qu'on parlait encore au début du VIe siècle, 1526 à peu près, l'ancien langage guanche, tamazight. Alors il a dit qu'il parlait comme le mort, le nord-africain. C'était la même chose. Alors, et après, il y a Spinoza, il y a Abreu Galindo, ce sont des Espagnols, à la fin du 15e siècle, le 16e siècle, qui ont dit la même chose. Ce sont des auteurs, parfois de travail historique. Où on affirme, on dit que la langue c'est pareil que la langue des Amazighs. Alors, nous sommes sûrs, et après. D'ailleurs, aussi, la recherche archéologique ont confirmé les origines de la Tamasra, parce que c'est la même chose. La momification, par exemple, qui se donne aux Canaries, qui vient de l'ancienne Égypte, est transporté par les Libyens. C'est une randonnée très importante parce qu'il y a eu vous savez, il y a eu un gouvernement de Libyens avec 22, 23 dynasties égyptiennes où les Libyens amazighs ont gouverné l'Égypte. Alors, ils ont porté ces Libyens qui ont fait le voyage de l'Est à l'Ouest, ont arrivé à Canaries, ont tenté la momification. Wow. Il n'est pas très très actualisé au nord d'Afrique, on peut dire. Mais oui, il est présent au cadavre qu'on cherchait dans les Ifrane, dans les grottes des îles, non? Surtout des Canaries et Tenerife. Ça, c'est une chose. Après, il y a la trépanation crâniale qui était, maintenant, on sait
avec des randonnées, et il était présent dans la zone de la Ouest, c'est-à-dire à l'Orient de l'Algérie, parmi les anciennes populations de la Ouest pré-islamique. Alors, ce sont des éléments qui nous donnent un rapport très intéressant avec la zone continentale. C'est ça. Alors, ça, nous sommes heureusement dans le point de vue culturel, pas le politique maintenant, mais dans le point de vue culturel, la chose va bien. Elle va très bien parce que les gens sont peu à peu conscients de leur identité amazighe. Il faut voir dans Facebook, dans mon mur, et le mur des autres camarades, des autres amis, que le lien avec le monde amazigh est très important. C'est ça. Et après, Oui. Continue. je veux Continue, vous dire continue. que je veux dire que dans le dernier livre que j'ai écrit il y a 3 ans, 2017, et j'ai fait une petite statistique par la distribution du mot des diverses zones du continent, nord d'Afrique, et la plupart des mots toponymes, anthroponymes et proprement, ce sont du Maroc central. Ça veut dire le Haut Atlas et le Tachoukal. Hein? Et après aussi les Touaregs. Ce sont leurs frères, le Touareg, ils ont plus au sud. Et en troisième ou quatrième lieu, il y avait aussi des mots kabyles. Des mots kabyles, mais pas beaucoup, mais il y en a. Des mots kabyles. Par exemple, je vous dis une mot kabyle, Timgad. Timgad, il y a une petite ville, un petit endroit à l'île du Grand Canary qui s'appelle Timagada. C'est un mot hispanisé, c'est un mot hispanisé, mais il vient de Timgad. Ça veut dire, c'est un mot exclusivement kabyle. Timgad. Par exemple. Timgad, ça c'est une merveille, Pablo, c'est l'un des chidinans, Pablo, c'est un français, d'accord, qui a des gens qui divergent, rassemblement, son, rassemblement, qui a tous les tensions, machin, Israël, Ismaël, Tmdénin, Nimokan, des Canaries, Madame Zemo, qui divergent, Kulchakir, et Tven de Belir, et Svgenaï de Belir, Nizner, des Mazerans, Echkanien, أمزوينسن يشود كيتي دينا ألا ما الشاشناق يلي أمازيغ نتجل ذا في 22 تفرعونيت عندها وسان داك نيغي ليبيان إمازيغ نيميغان ألا ما غونسن داك تفزيغين في كناريين وفان دينا كيكير دي مومي أين مقال لي مومي إلي زوجن بلي إلا وزار كيكير إلي زوجن بلي أوغادي فرعونين دي مازيغان وكن داغان كاتوغا يبند ذاك لي بيراميد نيس با ميم دي بيراميد از اكزيست ان بي بو شي فو زيل كاناري بابلو سي سو Oui, mais ce ne sont pas exactement les pyramides indiennes, mais ce sont des troncs pyramides. Ça veut dire, on peut dire basina, c'est le basina. Vas-y. C'est des éléments troncs pyramidaux qui sont dans l'île de Tenerife, principalement, dans l'île de Gran Canaria et dans l'île de La Palma. Vous savez que l'archipel canarien, c'est composé de 7 îles et après de petites îles. Alors, la surface de l'archipel, c'est 7 500 km². La population, c'est 2 millions à peu près, 2 millions 5 000 habitants. Et maintenant, on a fait des études, on peut parler ça un peu, des études de génétique, hein, par l'Université du Laguina, avec une chercheuse qui s'appelle Rosa Frigel. Elle a vu dans l'ADN mitochondrial des habitants actuels, il y avait un 53%, 54% de sang dédiés de gènes amazigh, dans la population, actuellement. Alors, la plupart, c'est naturellement plus de la moitié. Justement. هكا الدقة مس بابلو ذاك تلاوت نادي تكنيك خدمنا كيني في يونو نادي الاصل كناريين تفاد بلي
دو بوان دو ستاتيك سوز ما ستاتيكي اذا كان 54% راس زي مازيغان الكناريين نا اوغير نوزغن اسقسيغ ادي سدون تو غابا اسقسيغ امسكا اسم تروح تمسلايت كيكيس السهاله الو نكون يان سي مازيغني ديال الفكتور كافا ديال وانش تكي كني ديال وانش غونسون ماس بابلو جي دي برانسيبالمون Comment ça se fait que nous, malgré le colonialisme arabo-islamique qui n'a pas été de tout repos facile, quand même on a gardé notre langue, quand même, on a subsisté grâce à nos montagnes. Et comment ça se fait avec le colonialisme ibérique, hispanique, pour être plus précis, il a affecté douloureusement votre langue, enfin votre parler, amazigh. Comment vous n'avez ça n'a pas qu'est-ce qui explique ça? Est-ce que peut-être chez nous le facteur le plus important c'est la religion musulmane, elle a beaucoup joué, elle a été utilisée même pour nous effacer sur le plan linguistique. Est-ce que vous, la religion chrétienne, elle a joué un rôle aussi pour votre effacement de... عجب النعمة أبو زرار أنصار أنصار أتر الودين وزغار Peut-être chez nous, le facteur le plus important, c'est la religion. La religion musulmane, elle a beaucoup joué, elle a été utilisée même pour nous effacer sur le plan linguistique. Est-ce que vous, la religion chrétienne, elle a joué un rôle aussi pour votre effacement de les entités auxquelles la langue est Oui. Oui, oui, d'accord, exactement, oui, c'est ça, dans notre cas, la religion chrétienne, elle a joué un rôle fondamental, elle a détruit, elle a fait partie avec les éléments, le facteur politique militaire aussi, dans tous ces siècles d'histoire, d'appartenance à l'État espagnol, il a lutté contre la culture, contre l'héritage amazigh des Canariens. Alors, nous sommes en train de faire tous les contraires. Ça veut dire la résistance culturelle, on peut dire Azibou, c'est un nom amazigh, Azibou, c'est la résistance culturelle, tu m'as dit un seul, pour un peu retenir les éléments culturels qui sont, nous avons droit de le tenir en compte. Et heureusement, et maintenant, il y a, par exemple, 30 années, dans les années 70, personne ne parlait amazigh ici en Canarie, mais dès ce moment-là, il y a des jeunes qui parlent quelques mots, une dizaine ou plus, qui peuvent s'exprimer comme ça, plus ou moins en amazigh. Et ça, c'est le travail que nous avons fait pour établir des liens avec les zones de la Tamasra continentale. Et pour ça, c'est les éléments étrangers qui ont fait les chrétiens, l'Église chrétienne, des choses pareilles à votre situation en Nord-Afrique avec l'islamisation. Mais on peut dire que nous sommes en train d'aboutir l'objectif, c'est ça. Mais Pablo, une autre question, monsieur Pablo, c'est que c'est vrai que les religions monothéistes, qu'elles soient christianisme et au l'islam, ont fait beaucoup de dégâts pour nos langues, notre langue mère amazigh, mais avec toutes ces variantes, mais sur le plan spirituel,
Est-ce que vous étiez comme nous, à peu près des paganistes, avant l'arrivée des religions monothéistes? Vous croyez un peu à la nature, comme nous, Oui, Anvar, le dieu Anvar, Ignaou, Ignaou. Est-ce que vous étiez comme nous? Oui? c'est une bonne question, monsieur Rachid. Oui. C'est une bonne question. Effectivement, c'est ça le. On doit dire que les anciens Guanches, les anciens habitants du Canada, avant la conquête de la colonisation espagnole, ils pratiquaient la religion animiste, ça veut dire le ciel, les étoiles, le soleil, la lune. Ouais. Il y a des auteurs européens, par exemple, l'italien qui s'appelait Cadamosto, qui a étudié, il est venu ici au Canary, il a vu au 15e siècle, à la moitié du 15e siècle, il a dit les Guanches adoraient les soleils, les étoiles, le ciel, la lune. Alors c'est une religion animiste, tout à fait, contrairement à aucune religion, c'était la nature pure, la pure nature. Alors ça, c'est important parce qu'il y a beaucoup des endroits au Canary avec des traces où on voit l'influence du ciel, de tout ce qui est en haut. C'était, pour les Guanches, c'était le soleil, c'était le dieu. Ouais. Et comme vous avez dit avant, le miracle de pas disparu, il n'a pas disparu totalement de la magie, c'est pas, comme je l'ai dit avant, par les milliers, des milliers de toponymes, surtout des toponymes, des éléments géographiques, et des anthroponymes qui sont restés ici, ouais. Et surtout grâce à la tradition orale des gens qui labourent le champ, je veux dire des bergers, des anciens bergers, des gens qui font l'agriculture et qui ont gardé spécialement en face ou contre l'influence européenne tous ces éléments culturels et linguistiques. Très bien. La preuve, en parlant de la toponymie, la ville où vous habitez, qui est l'une des plus importantes villes aux îles Canaries, par exemple, je vous dis, la ville que j'habite, c'est de la Laguna. En espagnol, c'est la Laguna, c'est le lac. En espagnol, c'est le lac. Ouais. Parce que c'était anciennement, c'est une ville qui avait une grande Laguna, un grand lac. Hein? Maintenant, il est séché, naturellement. Et oui, mais le nom amazir, le nom autochtone de la Laguna, c'est Egereu. C'est un nom exclusivement, je vous dis, monsieur Rachid, exclusivement Egereu, Touareg. Touareg de la Haga, ça veut dire le sud de l'Algérie. Un mot Touareg. Le mot Egereu, le nom hispanisé Agere, mais c'est un nom spécialement Touareg de la Haga, du sud de l'Algérie. Qui veut dire quoi? Egereu, ça veut dire le lac. D'accord. Egereu, et aussi, par extension, la mer. Hein? Alors ça, c'est un exemple, par exemple. Il y a beaucoup de noms. Par exemple, il y avait un personnage historique qui était le plus grand, le plus héroïque de combattants Wanch pendant la conquête des Espagnols, qui s'appelle Benchomo. Bon, Benchomo, c'est un nom aussi amazigh, qui provient aussi de Touareg de la Haga, Oshim, c'est-à-dire ceux qui sont grands combattants, les puissants, Wenshim. Alors c'est un mot aussi qui vient de Touareg de la Haga. Après, il y a un autre nom, Touareg, par exemple, Tacoronte. Tacoronte, c'est un toponyme, c'est une petite ville qui est au nord de l'île de Tenerife, et vient du mot Tacoronte. Takrunt, ça veut dire le lieu qui est ramassé. Ça veut dire comme la main, comme ça. Parce qu'il y a de dans la côte de cette terre. Vous regardez bien la main, non? Comme ça. Oui. Vous voyez ça, non? Comme ça. Ça, un tamazir, un toilette, ça veut dire Akrum. Akrum, ça. Comme ça.
Le poignet de la main D'accord. accroît. Alors, Oui. géographiquement, la côte de ce territoire qui s'appelle Tacourompé, c'est comme ça, avec de la terre ramassée pour le petit plage, le refuge. Très bien, C'est très ça, bien. Tacourompé. Très bien. Hein? Super. Après, il y a un autre, maintenant, Kabyle, qui c'est Aguenmatt. Aguenmatt, c'est la rive opposée. La rive Aguenmatt, c'est la rive opposée où nous étions. Si nous étions ici, il y a en face des autres. Je vous ai dit, à la rive opposée, à où nous étions. Alors ça, en tamazight, des Kabyles, de la Kabylie. Donc, dans ces cas, c'est Aouedmat. Et aussi, dans ces mots Aouedmat, il est venu le nom d'un petit village du sud du Ténérife qui s'appelle Guimar. Guimar. Wow. Ce n'est pas les Guimar. Ce n'est pas les Guimar. Ce n'est pas les Guimar, le coude de la Kabylie, de l'Algérie. Ouais. Ce n'est pas la même chose, hein, Guimar. Mais c'est D'accord. Aouedmat, la rive opposée. Aouedmat. C'est un nom, dans ces cas, Kabyle. Et Ténéré veut dire quoi, Ténéré? Oh, Ténérife, c'est le mot étoile. Le mot étoile. Ténérife, ça veut dire, dans mon avis, pense comme ça. Cette expression, parce qu'il y a un volcan. Il y a un volcan, c'est le Teide. Vous savez, avec les pages touristiques de Ténérife, vous mettez Google et vous verrez que le Ténérife, c'est le volcan Teide. Le Teide, c'est un peu des plus importants du nord d'Afrique. Voilà. 3 700 mètres d'altitude. Alors, ce volcan qui s'appelle Teide, il vient du mot Teide, il vient du mot Touareg aussi, Echad. Echad, ça veut dire le mauvais. Le mauvais. Pourquoi? Parce que quand il y a eu des explosions volcaniques, il y a le événement volcanique, les Gouanches avaient peur de cette montagne qui faisait l'éruption volcanique. Alors, ils croyaient que dedans la montagne, il y avait un génie maléfique, un génome, qu'il était Guayota, on appelait Guayota, Guayuta, ce qui frappe, yot, le verbe yot, ça veut dire frapper. Alors, frapper avec la lave du volcan qui explosait. Et dans cet entour de là, moi, je crois que le nom Ténérife, il vient de Tinerfen. Dans ce cas, c'est un mot exclusif du Maroc central. Les montagnes de l'eau Atlas, on appelle Iraf, Erf, Iraf, la terre qui est rôtie, qui est rôtie. Hein? Le village, le green, D'accord. la terre qui est rôtie, qui est avant le phénomène éruptif volcanique, il y a de la fumée. Alors, à distance, on voyait l'île de Tenerife qui avait la fumée. Alors, c'est la terre qui s'est rôtie. D'accord. Tinerfen, Tinerfen. Et de ce moment, il est devenu, après, hispanisé, le mont Tenerife. Très bien. OK. Super. Ce sont des exemples. Il y a beaucoup, il y a des milliers d'exemples pour parler 3 heures ici, mais Ouais. ce sont des petits exemples. Très bien. Ce qui montre donc finalement le fond amazigh des îles Canaries à travers la topographie, la toponymie, pardon. Ceci nous ramène à une question. Ceci nous ramène à une question d'ordre politique. Vous luttez pour l'indépendance des îles Canaries. Ça serait bien si pour. Par la voie pacifique, Par la voie. oui, naturellement, par la voie pacifique, c'est une option politique comme les autres. Pas problème. Dans la démocratie, qui est dans ce moment, l'État espagnol est une démocratie avec un parti progressiste, ça veut dire du parti socialiste de l'autre parti. Maintenant, il y a un régime qui tolère l'idée politique de mais toujours dans le chemin pacifique et démocratique. Est-ce que vous croyez un jour, vous avez l'espoir qu'il y ait l'Afrique du Nord, des peuples amazigh, pour constituer la grande Amazra, Ah, la communauté amazigh comme la ben, communauté européenne? c'est un rêve, c'est un rêve, c'est un rêve. Et alors, nous devons parler de. Oh, maintenant,
vous m'avez inspiré les printemps Tafsuti Mazir, les Imazirans, Tafsuti Mazir, le printemps de 1980 à Tizi Ouzou, à Kabyle, je me rappelle de Moudmanri, je me rappelle de Moussou Delsan Mazir, le mouvement Mazir, l'Académie d'Arber, le principe, le chemin qui a initié la voie, qui a conduit, heureusement, pour le moment, qu'en 2003, l'État algérien a reconnu la langue tamazight comme langue nationale, mais pas officielle. J'espère qu'un jour, ce soit une langue officielle. Maintenant, en ce moment, en Nord-Afrique, vous savez qu'il y a des enclaves espagnoles, ce n'est pas ça, mais il y a. C'est en Nord-Afrique, dans les rifs Maroc. Oui. Alors, dans ces territoires, il est reconnu la langue rifaine. C'est une sorte, un dialecte des trois grands groupes qui Ibn Khaldoun a fait des Amazirs, le berbère, les Senata, les Sanhaja et les Masmouda. Alors, sur le Zenata du Nord, le Rifin, il est reconnu. Mais aux îles Canaries, encore, pas encore. Peut-être dans un futur, plus ou moins lointain, mais nous espérons qu'on peut, si nous continuons à faire le travail linguistique et culturel, on peut avoir l'objectif d'être avec au même niveau que la population de la Tamazra continentale qui ont déjà la fortune de parler le tamazight. Vous savez, en Maroc, 60% de gens parlent tamazight. Maintenant, au Maroc, il y a des affiches anti-finlandes aussi, à gérer aussi. Et nous, peu à peu, il m'étonnait qu'on peut avoir l'espoir d'arriver à cet objectif. On espère. La grande Tamazight, c'est un rêve peut-être utopique, mais l'utopie, c'est un moteur. Pablo, pour mettre à jour un peu vos connaissances, vous avez dit un jour, on espère en Algérie, oui. Elle va être une langue officielle. Malheureusement, elle est langue officielle depuis 2016, mais le deuxième collège, sur le terrain, n'y est pas, à partir du moment où la monnaie n'est pas imprimée en langue amazigh. Le passeport, la carte d'identité, rien n'est fait encore. D'ailleurs, c'est comme le Maroc qui est langue officielle depuis 2011. Et dans les papiers. Je profite. Oui. Vas-y. Je profite de vous pour faire un hommage à Matouf, Lounès Matouf, qui était assassiné en 1998. J'ai fait aussi profite pour faire un hommage au grand chanteur Idir. Avec Baba Inno, c'est la chanson la plus connue chez Canary, aussi l'autre, Isengra. Ce sont des éléments culturels qui ont venu ici, qu'on connaît à travers de notre travail. Très bien, vous avez bien félicité de citer Idir parce que c'est bientôt là, la commémoration de la première année depuis son décès. On aimerait bien savoir quelle influence a eu Idir sur votre cheminement, votre carrière de militant identitaire. Beaucoup. La chanson d'Idir était peu connue ici aux Canaries, mais de 3 ou 4 ans, il y a 3 ou 4 ans qu'on avait fait une publicité en Facebook surtout avec les chansons d'Idir. Africano es solo el sur y solo el negro africano,
África es también el norte, esclavo negro, esclavo blanco. Hijo de la esclavitud, del hambre, de las cadenas, de nuestra sangre y sudor, toda el África está llena. Y no quedó en el África dolor sembrado, le llevó el hispano en su cárcel en marina. Y el indio vio su mar Caribe enfurecido al restallar de látigos en manos asesinos. Indio, guanches y negros, negros, guanches e indios, la tierra americana del África es hermana. Del fondo de los siglos viene el guanche bere, el guanche bere. El guanche bere, bere. Lírica sangre africana, alivio guanche bere, bere. Hein? Et maintenant, il est trop connu. C'est un personnage comme les autres militants kabyles et en général, mais c'est de toute la Damasra, des Siwa jusqu'aux Canaries. Et maintenant, on a l'espoir d'arriver, comme je vous dis avant, d'arriver un jour à que le peuple peut penser intermédiaire et penser dans ses propres racines. Parce que le Canadien, l'homme et la femme canadienne ont le sentiment caché de la masérité. C'est important. Malgré qu'ils parlent espagnol, malgré qu'ils sont chrétiens, mais la plupart ils sont chrétiens, mais ils ne font pas l'église, ils ne font pas la messe, ils ne font pas la pratique de la religion. C'est la même chose que peut-être dans d'autres parts de la Damasra continentale, non, avec les islamistes. Mais ici, c'est la même chose. C'est une religion qui a été imposée par la force, par le conquérant du 15e siècle. Et maintenant, sauf les secteurs plus conservateurs, la plupart des gens de Canaries aiment la terre, aiment le paysage, et on pense toujours, la plupart des cas, pensent en termes d'avenir et penseront dans le futur aussi. Très bien. Dernière question, Pablo. Oui. Depuis la rencontre entre Mouloud Mamri dans les années 60 avec Antonio, qui est le fondateur du Parti indépendant de Scanaria, jusqu'à Tafsouti Mazirin, qui est en 80, en passant par Matoub Lounès et de Idi, est-ce que les Kabyles, ils ont influencé votre lutte? Oui, nous avons fait connaissance il n'y a pas longtemps de Nassif Elkan, c'est le premier président qui a eu ici le congrès mondial amazigh célébré à Tafila. Oui, alors c'est le président de la première congrès, je vous dis avant, le premier congrès mondial amazigh qui était célébré ici à Canaries, à Tafila. Et c'est une chance d'avoir cette amitié. Et ça nous a permis de connaître des autres militants, des autres combattants pour la cause amazigh. Alors c'est ça, grâce à Massine qui est venu ici. Il dit que Canaries c'est la patrie. Et maintenant avec la pandémie, cette maladie du diable qui est entrée dans tout le monde, il est pas venu il y a 2 ans. Mais il aime beaucoup les îles, il aime beaucoup les Canaries, parce qu'il voit, quand il est ici, il voit qu'on respire, on voit l'air amazigh. Donc on vient à terme de cette émission. Maintenant, on aimerait bien voir votre mot de la fin, Wali Kengaro, Mas Pablo. Azouad Dour Mas Rachid, Nernou Eknaren, Nernou. Pour la lutte amazigh, toujours. Tel Nord Atlas.
وكذا كذا مسلين ماس بابلو كيكين سي مسلين نتمزيق نتكزيرين في كاناريين أكيوند نقاريال تيكيوسا كتاس نتوفيرين مازال أو ندوير نتروح تسيوا لما تكزيرين في كاناريين سي تموثن يقبالين دي شويين ذيريفيين ألما الزواد دي تنجيين نوحد نويك وذماون اكتواسن ذين ذي سنتالي كوشدن غاف مزغا تنقرات أيلين ذزكا نر أكن من الله أكي كان هير أو دي نقيمات ذي تلويت يسان مليد ذي تدولين نظام دوزماون نظام دي قبالين ذي مزغان سمتا أو دي نقيمات ذي تلويت أرتي مليد أريد أرتي مسيو المغشي